magama ubambelele kuThixo, uhlale kuThixo, unyamezele kuThixo ngoba zikhona izinto ezifuna into yobana unyamezele apha evangelini. Uzohletywa, uzokwenyeliswa, uzothukwa, uzodlekwa, kodwa wena yomelela enkosini. Yomelela. Yekukhaliswa zizinto ezingenamsebenzi, yekuthi usohletywa ufuna uhlala phantsi, ufuna ukujika ikawe, ungakhonzi inyanga yonke. Kakubuza uba kwenzeke nto ndahletywa ngumasipala, ndahletywa ngunobhala, okanye ndahletywa ngumdikho. No, yomelela enkosini. Yomelela enkosini. Yekuba libhetyebhetye lekhola uThixo wafuni amabhetyebhetye. Ithi iBhayibhile amagwala awangeni ezulwini. Njengoba wena uvele woyikiswa izinto ezinqinqisa kwakho, uvuke ebusuku ungathandi zilokuthandaza, uze gqume kube ngathi nale nguli kufihlile. Yekuba libhetyebhetye yomelela enkosini. Uqine nasemandleni wayo. Eliqhubeleka. Xobani sonke isikrweqe sikaThixo ukuze nibe nako ukumisa nikuchase ubuqhinga bomtyholi. Xobani sonke isikrweqe sikaThixo. Bazalwane yenzani njani? Xobani. Yiba likholwa elixhobileyo ukuze ukuchase ubuqhinga bukaSathane. Ngale mini bendifika ngayo ndithe uSathane akanamandla, unamanga. But abazalwane baye bathathe laa ndawo kanga bayenze udla. uSathane unamaqhinga, unobuqhinga, unobuqhetseba, unobuqhophololo. Xa esiza kuwe ezo-atheka ikholwa, uza ngamaqhinga. Xa sifunda kwincwadi yeGenesis chapter number 3, kuverse number 2, ithi iBhayibhile kwafika inyoka, yafike yamlukuhla uEva. Xa ngaba imlukuhla uEva, ithi iBhayibhile walukuhleka uEva, usinyoka ize ngamaqhinga. Ithi inyoka xa ithetha, ithi utshilo na uThixo uba uze ungadli kwezi zityalo noba kule mithi lapha emthini emyezweni. uSathane xa esize ekholweni akazi ngento entsha kuwe, akazimayela ngala mazwi akashunyayelwa kuwe. uSathane abantu abatsha uza kubo ngento ngevesi ethi thandanani, ayibamba apho lalo ikholwakazi okanye ikhona inceba.